بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Нехеца гьаб дарс тун букӀана ФатхӀул МугӀин абулеб тӀехьалъул дарсаздасан, магьариялъул бицунеб бакӀал нехеца цӀалулаго, нехеца цебесеб дарсида цӀалана, гьеб сидакъ, ай магьари абулеб жо бугин абун, чӀужу ячиналдалъун яги жимагӀ биялдалъун росасда жиб тӀалъулеб жо. Гьединго нехеца цӀалана, сунатаб бугин абун, сайидас жиндир гъараваш жиндирго лагъасе росаца кьолаго бугонанигицин, магьари лъолаго, магьари рехсезе сунатаб бугин абун, гьединго гьеб магьари букӀинеги сереброялдасан, ай гӀарцудасан, гьединго гьеб магьари жиб цӀикӀкӀунгутӀизеги сунатаб бугин абун, 500 диргьамалдаса, гьединго 10 диргьамалдаса дахьизе течӀого букӀине сунатаб бугин абун, гьединго нехеца цӀалана гьеб магьари рехсеялдаса магьари лъолеб заманаялъ магьари лъейи гӀицӀабизе, ай чӀобого хутӀизабизе карагьатаб бугин абун, гьединго нехеца цӀалана цо жо жиб багьалъун, ай къиматлъун букӀине бегьулеб, гьеб жо магьарилъун букӀинеги бегьулин абун, кигӀан гьеб жо дагьаб бугонанигицин. Цингийин абун нехеца цӀалана, магьари лъунанани, боцӀилъун рикӀкӀунареб жоялдалъун, гагаялда релълъун, чӀимих гӀадинаб жоялда релълъун, баклажаналъул хъалалда релълъун, гьеб мехалъ гьеб цебесеб рахъалдалъун пайда босиялдасан, хисун кьолеб жоялдасан гьеб къватӀибе бахъараб букӀиналъе гӀоло цӀар рехсараб магьари пасалъулин, холин абун. Гьелдаса хадубги Зайнуддиница хъвалеб буго, жинда Аллагь гурхӀаяс: ولها كولي ناقصة بصغر أو جنون وسيد أمة. ЧӀужуялъе бегьулела, мукъсанай чӀужуялъул валиясе бегьулеб гӀадинан, мукъсанай чӀужу йикӀа гьитӀинай йикӀиналдалъун, яги жундуца ккоялдалъун, яги гӀантай йикӀиналдалъун, гьагъалъул валиясе бегьулеб гӀадинан, чӀужуялъеги бегьулела. Гьединго гъараваш росасе кьун ятанани, гъой гъаравашалъул бетӀергьанасеги бегьулеб гӀадинан. Щиб жо бегьулеб гъой чӀужуялъеги, гъой мукъсанай чӀужуялъул валиясеги, дов сайидасеги, гьебги Зайнуддиница баян гьабулеб буго, жинда Аллагь гурхӀаяс: حبس نفسها لتقبض غير مؤجل من المهر المعين أو الحال سواء كان بعضه أم كله. Гъой чӀужуялъе бегьулела, гъой мукъсанай чӀужуялъул валиясе бегьулеб гӀадинан, гьединго гъаравашалъул сайидасе бегьулеб гӀадинан, жинца жиндир нафс росасе кеп босизе кьеялдасан хьозе бегьулела, нахъе чӀвазе бегьулела. Гъо валиясеги бегьулела, жинца жиндир гьитӀинай яс росасе кьун ятанани, яги жундуца ккурай яс росасе кьун ятанани, яги гъараваш сайидас росасе кьун ятанани, гъосие бегьулела гъой гъо росасе пайда босиялдаса ккун чӀезайизе бегьулела. ЩибизегӀан баян гьабураб магьари, заман цӀачӀеб, гьеб магьари гъолъ босизе букӀине, гьеб босизегӀан гъолъ жиндирго нафс росас жиндасан кеп босиялдаса ккозе бегьулела. Мисалалъе босун, дица дуе росасе кьуна дир яс, дуца пуланаб жо магьариялъеги кьунин абун, гьединан росасе кьун йиго, гьединан баян гьабураб магьари, заманги цӀачӀеб, гьеб магьари босизегӀан гъой чӀужуялъе бегьулела росасе жиндасан кеп босиялдаса нафс кьечӀогун гьеб нафс ккозе бегьулела. Яги гъоб заман цӀачӀеб, заман щвараб магьари бугонани, мисалалъе босун, шартӀ абун букӀана сразуго магьари кьезе абун, гьеле гьеб магьари кьезегӀан, босизегӀан чӀужуялъе бегьула жинца жиндирго нафс росасе пайда босизе кьеялдаса ккозе бегьулела. БатӀа хьечӀила гъоб заман цӀачӀеб, ай заман щвараб магьари букӀайила цо бутӀа кьезе яги кинабго бутӀа росас кьезе букӀайила, батӀа хьечӀила, гьагъаб магьари босизегӀан чӀужуяхъе бегьула росасе жиндасан кеп босиялдаса жиндирго нафс ккозе бегьулила. أما لو كان مؤجلا فلا حبس لها وإن حل قبل تسليمها نفسها له. Амма заман цӀараб магьарин абунанила, чӀужуяхъе гьечӀила ихтияр, жиндасан кеп босиялдаса жиндирго нафс ккозе бегьуларила дохие, гъо заман щванананигицин магьари кьезе, гъохь жиндирго нафс росасе кеп босизе кьелалда цебе заман щвананигицин, гъохь кеп босизе жиндирго нафс росасе кьезалдаса ккозе бегьуларила, заман цӀараб магьари батананани. ويسقط حق الحبس بوطئه إياها طائعة كاملة. ЧӀужуяхъе бугеб хӀакъ, нехеца абунаха, гъохие бегьулин абун росас жиндасан кеп босиялдаса нафс ккозе. Гьеб нафс ккой абулеб хӀакъ тӀаса ккола чӀужуяхъе жиб бугеб, росас гъолда чӀужуялда жимагӀ гьабиялдалъун гъой мутӀигӀлъун йигеб хӀалалъ. Ай жинцаго жиндирго нафс кьуна росас жинда жимагӀ гьабизе, мутӀигӀлъана гъой. Гьединан жимагӀ гьабунанани, гьеб мехалъ гъохьул бугеб хӀакъ тӀаса ккола гъохь цинги тӀокӀаб жиндирго нафс росас жиндасан пайда босиялдаса ккозе бегьуларила. Гьединго камилай йикӀун йигеб хӀалалъ, ай балугъалда яхъарай, гӀакъилай йикӀун йигеб хӀалалъ, мутӀигӀлъизеги мутӀигӀлъун йигеб хӀалалъ, росас гъолда жимагӀ гьабунанани, гъохьие бугеб хӀакъ, гъов жиндирго нафс ккозе магьари кьезегӀан, гьагъаб хӀакъ гъохьул тӀаса кколила. فلغيرها الحبس بعد الكمال إلا أن يسلمها الولي بمصلحة. Гъой камилай горехье бегьулела, ай гьитӀинай яс йигонани росасе кьурай яги жундуца ккурей йигонани, гьагъайхье бегьулела, жий камиллъун хадуй, ай балугъалде яхъун хадусан, жиндирго нафс ва магьари кьезегӀан ккозе бегьулела дой камилай горехье, гьитӀинай ясахьеги, гьединго жундуца ккурей чӀужуяхьеги бегьулела, росас магьари кьезегӀан камиллъун хадусан, жиндирго нафс гъос жиндасан кеп босиялдаса нахъе чӀвазе ккозе бегьулела. Гъолъул валияс гъой росасухъе кьун ятараб мехалъни хутӀунела маслахӀаталъе гӀоло, ай нафакъаялъе гӀоло, гъолъие пайда жиндалъун букӀунеб, ретӀелалъе гӀоло, гъой цӀунизалъе гӀоло, гьединаб дохие маслахӀаталъе гӀоло росасухъе валияс гъой кьун ятанани, гьеб мехалъ гъолъие гьечӀела камиллъун хадусан росас жиндасан пайда босиялдаса жиндирго нафс ккозе, гъой гьитӀинай ясахьеги, дой жундуца ккурай чӀужугӀаданахьеги. وتمهل وجوبا لنحو تنظف بالطلب منها أو من وليها ما يراه قاض من ثلاثة أيام فأقل. ЧӀужуяхье заман цӀалила тӀадаб букӀиналъул рахъалъан, тӀадаб бугила чӀужуяхье заман цӀазе тӀалаб гьабунанани, рацӀцӀалъи гьабизан заман цӀайин абун, гьеб рацӀцӀалъи гьабиялда рехиярахье гӀоло, гъохьие заман цӀалила яги гъохьул валияс тӀалаб гьабунанани, дибирасда хьикӀаблъун бихьулебгӀансеб заман, ай лъабго яги лъабго къоялдаса дагьаб заман гъохьие цӀалила тӀадаб букӀиналъул рахъалъан чӀужуялъ тӀалаб гьабунани яги гъохьул валияс тӀалаб гьабунанани. لا لانقطاع حيض ونفاس، نعم، لو خشيت أنه يطأها سلمت نفسها وعليها الامتناع. Амма гъой чӀужуялъе заман цӀаларила, хӀайиз жиндир къотӀун ккезегӀан, ай хӀайизалъул би къотӀун ккезегӀан абун, гъолъие заман цӀаларила. Гьединго нифасалъул заман лъугӀизегӀан, нифас къотӀун ккезегӀан, гъолъие заман цӀаларила. Уйила битӀараб бугин абун хъвалеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс, чӀужу хӀинкъанани, росас жинда жимагӀ гьабулин абун, жимагӀ гьабизе гурин абун, гъолъ жиндирго нафс росасе кьелила кеп босизе, амма гъолда тӀадаб бугила жимагӀ гьабиялдаса гъов нахъе чӀвазе. فإن علمت أن امتناعها لا يفيد واقتضت القرائن بالقطع بأنه يطأها لم يبعد أن لها، بل عليها الامتناع حينئذ على ما قاله شيخنا. Цингийила, чӀужуялда хьананани, жинца рос жинда жимагӀ биялдаса нахъе чӀваялъ пайда гьабуларебхьи, цо гӀаламатаз тӀоритӀелги абунани, тӀалабги абунани, чӀванкъотӀун гъос, гъолда хӀайзалда яги нифасалда йигеб заманаялъ жимагӀ гьабулебхьи, цо гӀаламатаз тӀалаб гьабунананийила, гъолдаги хьананани, жий жимагӀ биялдаса нахъе чӀвани пайда гьабуларебхьи, гъолдаги лъалеб буго гъос гъолда хӀайзалда яги нифасалда йигеб мехалъ жимагӀ гьабулебхьи, цинги рикӀкӀадаблъун букӀунарила гъолъие бегьулеб букӀин, жеги-жоги гьелъул гӀаксалда гъолда тӀадаб бугела чӀужуялда жий гъосие кеп босиялдаса нахъе чӀвазе, кеп босиялдаса гъос жиндалъун гьеб нахъ чӀвазе гъолда тӀадаб бугел, ай жимагӀ биялдасацин чибин, жиндасан кеп босиялдасаго нахъе чӀвазе тӀадаб бугела чӀужуялда чӀванкъотӀун хьананани, росас жинда хӀайзалъул заманалда яги нифасалъул заманалда жимагӀ гьабулевхьи, гъолда тӀадаб бугела жиндирго нафс росасе кеп босизе кьеялдаса нахъе чӀвазе. Гьединан абураб гӀадинанила нехер шайихас, ай Зайнуддинил мугӀалим Ибну ХӀажарас, гъодинан чӀванкъотӀун росас хӀайзалда йигеб мехалъ яги нифасалда йигеб мехалъ жинда жимагӀ гьабулевхьи, жиндасан кеп босизе нафс кьеялдаса гъолъ жиндирго нафс нахъе чӀвазе тӀадаб бугин абун. Аллагьас нехее тавфикъ кьеги, нехеца цӀалараб гӀелмуялда гӀамал рекъезабизе, гьеб гӀелмуялда нахърихьинеги. Нехеца гьаб дарс гьаниб тела, валхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.